La vidéo-agi n Ufriqi, ma nniɣ-d akken nniḍen, yessawal-as i yemma-s, netta yeɛni iruḥ ar Kanada neɣ anda. Allô maman, allô maman, il pleut ici. Yeqqar-as, il pleut ici. Amek ad tecbeḥ widak-nni yettaḍsan akken. Allô maman, il pleut ici, mais il pleut blanc. Il pleut blanc. Nekkni ad d-yaweḍ lweqt, ma iwet-d exceptionnellement udfel dakini, lxalat ad qqarent i yigerdan-nsent, iyya ad twaliḍ a mmi, iyya ad twaliḍ lehwa tacebḥant. Lehwa tacebḥant. Ncedha lehwa tacebḥant. Voilà. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef la météo.